tid i d-yettwalin TQ5, mazal-aɣ nettkemmil ad nettawi akkaki les reportages di liḥala n tezɣent-agi tadawsant neɣ la crise sanitaire i yuɣen tamurt n Yiqbayliyen. Tikkelt-a ad nruḥ ɣer lɛerc n At Dwala, dinna yella wayen i nezmer ad t-id-nini ɣef wayen icudden akk ɣef lehlak-agi akked unebgi-nneɣ i twalam-t-id yakan, iɛedda-d yakan aṭas aya. Waki d Ɛli Ibrahim Ayni. Azul fell-ak, Ɛli. Azul a Dda Racid, s tumert tameqqrant i d ak-d-rriɣ i tiɣri-inek i tiliẓri n TQ5, akud nuɣ tannumi nxeddem akkagi kra teswaɛin, nesɛedday-d akka kra teswaɛin, ma nesɛa akkagi ayen i ɣ-icqan, ayen, yeɛni, i wayeg i ɣ-d-tdhem temsalt, nettaf-d akkagi tugniwin ar TQ5, i wakken ad nesɛeddi tiɣriwin-nneɣ, i wakken ad nesɛeddi uguren nesɛa, i wakken ad nesselḥu, yeɛni, ayen nebɣa ad t-nexdem di tmetti taqbaylit. Tanemmirt Ɛli, ad nwali yid-k amek i tella liḥala n tadawsa-agi, neɣ tezɣent-agi, la crise-agi sanitaire, dinna ɣur-wen deg At Dwala, maca uqbel wanect-agi, ad d-tiniḍ amek i tga liḥala s umata di tmurt n Yiqbayliyen. Di tazwara, a Dda Racid, yeɛni, di la crise-agi i yuɣen akk-nni amaḍal merra, d yiwet teswiɛt n ddiq deg waga nettɛeddi, yeɛni, yakk-nni Izzayriyen akk ad tɛeddi di ddiq-agi, ulamma tamnaḍt n Leqbayel ad tettɛeddi di ddiq ɣef ddiq. U tamnaḍt n Dwala d ayen izaden akk di ddiq, amek yeɛni, imi nettwali nekkni ur nesɛi ara akkagi kra deg waydeg ɣur ara nruḥ, ama d l'hôpital, ama d leḥwayeǧ-agi akk yeɛnan akk tadawsa, ur nesɛi ara aṭas les moyens dagi deg At Dwala. Ɣef wayagi nekkni ma nwali les dayra nniḍen, ad nwali sɛan les hôpitaux, sɛan les statistiques acḥal imuḍan sɛan, sɛan les statistiques acḥal lmuta i sɛan. Ɣef wayagi xeddmen attention anda nniḍen deg At Dwala, yeɛni lɣaci urɛad yeɛni ḥussen s temsalt-agi akken ilaq lḥal. Ɣef wayagi nekkni deg At Dwala ur neẓri ara acḥal ay ttmettaten deg At Dwala, ur neẓri ara acḥal helken deg At Dwala, imi kul yiwen sani yettruḥu. Kra ttruḥun ar lǧiha-agi Iwaḍiyen, kra ttruḥun ar Mirabeau di Tizi Wezzu, kra ttruḥun ar l'hôpital-agi n Ddir Muḥemmed di Tizi Wezzu daɣenni. Ɣef wayagi nekkni deg At Dwala, amek ad d-nini, ur teffer ara teswiɛt i wakken ad nruḥ ar l'autoconfinement, amek i xedment les dayra nniḍen. Ma yella tfehmeḍ-iyi-d, a Dda Racid, ar taggara. Fehmeɣ-k-id mliḥ, mliḥ, d ayen ad nettḥassef acku At Dwala d yiwet temnaḍt meqqren di tmurt n Yiqbayliyen, nekkini wehmeɣ amek akka ur tesɛam ara ayen i mu neqqar les infrastructures nécessaires i wakken ad tqablem yak aṭas n lɣaci i tesɛam, u d acu akka ahat i ken-yeǧǧan kenwi txelqem-d tamsuddest neɣ la coordination, a wi yufan ad teḥkuḍ fell-as, d acu d iswi-ines? Tura nekkni, a Dda Racid, di tdukla-agi i d-nexlaq, ma yella nniɣ-ak-d nekkini mačči weḥd-i, yeɛni, amek ad d-tiniḍ, aṭas n tuyat i ibedden i wakken ad d-nesbedd ccɣel-agi, imi ccɣel-agi i d-nesbedd akkagi di temnaḍt n At Dwala d amezwaru deg umezruy-ines. Imi nẓer ma nwala tasuddsa-agi d-nexdem akkagi, d yiwet tsuddsa i yennulen yakk-nni tuddar, yeɛni, n At Dwala, yeɛni llan daɣenni tdukliwin iqeddcen akka deg unnar, dagi daɣenni, toujours deg At Dwala, nessemlal-it-id, neɛreḍ ad t-id-nessemlil. Di tazwara nufa akka kra iɛewwiqen, umbeɛd cwiya cwiya, ha nban-d ad ttferzen lumuṛ, anda newweḍ ar qrib n tuci yakk-nni tamnaḍt n At Dwala s rebɛa tɣemmar-ines, ma d-nini s rebɛa tɣemmar-ines, s rebɛa tɣiwanin-ines, At Meḥmud, At Ɛisi, At Zmenzer, akked At Dwala, yeɛni. Deg wayeg llan 33 yeɛni tuddar, akked sebɛa tdukliwin, mxalafet d acu qedcent tdukliwin-agi. La tigad ixeddmen tidelsanin, tigad lemɛawna humanitaire, akked tigad nniḍen xeddment akkagi deg yidles. Nekkni ad d-nini acu kan i yellan dagi, ma yella d taɣiwant n At Zmenzer, déjà tella tettwaxleq-d tuddsa-nsen ɣur-sen, la coordination des villages, association, deg wilat. Aql-aɣ tura nekkni nxeddem akked-sen, aql-aɣ nessaweḍ lecɣal lḥan aṭas, aṭas, anida ad nejmeɛ yakk-lli, nexdem yiwet la déclaration commune akk-lli, yakk tuddar n winat. Ndisidi ad nexdem aṭas n lecɣal ar zdat, neḥku fell-asen, mi ara d-taweḍ tegnit di lehna, a Dda Racid. Tanemmirt-ik, Ɛli. Wi yufan tura ad d-teḥkuḍ d acu yettwaxedmen akka ar tura, waqila atan ttekkan daɣen i mu neqqar la diaspora-nwen di l'étranger, wakken ad tjemɛem iṣurdiyen. I wacu ad tjemɛem iṣurdiyen, d acu ad d-taɣem yid-sen? Wa Dda Racid, tura nekkni di tsudsa-agi-nneɣ, donc nekkini rran-iyi d aqerru ɣef tsudsa-agi, dagi watmaten-iw dagi di tmurt. Umbeɛd mi nelḥa cwiya daɣenni, nerna, yeɛni, nnuda ɣef atmaten-nneɣ di lɣerba, anda ula d nitni rran-d i tiɣri, anda xedmen ula d nitni, ahan xelqen-d nitni daɣen yiwet la coordination dinna di Paris, anda mlalen akk-lli, yakk-lli lɣaci n At Dwala, anda ahan tura akkagi ara qeddcen akkagi tameddit-agi, sɛan ad dduklen, ad mlilen, i wakken ad d-ssufɣen leḥwayeǧ, i wakken-nni ad naẓ ar zdat, ur nettɛeṭṭil ara di temsalt-agi, mi teẓriḍ belli d tamsalt i ɣ-d-idehmen, yeɛni tewweḍ-aneɣ-d ar, amek i qqaren Leqbayel, yewweḍ tyerza s aḥdid. Ɣef wayagi, ad k-d-iniɣ a Dda Racid, nekkni di tuddsa-nneɣ, ndisidi neɣ nemtafaq, mi nexdem la réunion yiwwas n lexmis, nemtafaq yakk-lli i wakken ad d-nawi ayen umi neqqar yiwen lḥerǧ meqqren si lxareǧ, i wakken ad d-nawi ar dagi, ar s axxam, amek i as-nsemmi, d axxam n tujjya, d la polyclinique dagi deg At Dwala, d ayagi nesɛa, nekkni ad nerr akk-lli ayen ilaqen akk-lli, ma yella iddehm-aneɣ-d lehlak-agi, sennig wayagi, ad nili déjà nekkni nesɛa ayen s wacu ara nqabel timsal, ur d-neqqar ara, neqqaren s lluɣa taberranit, le minimum s wacu ara nqabel. Akka, wagi le minimum-agi d l'oxygène a Dda Racid. Tura nemmeslay-d akka, amek i tsemmam la coordination-agi, amek i tsemmam? Donc, nekkni, la coordination-agi, nsemma-yas la coordination des associations et comités de village, lɛerc n At Dwala. U d keččini i d aselway-ines? Nekkini rran d aselway di lweqt-agi wag nella akkagi, d nekki i d aselway-ines, alamma yella acu d-ibanen nniḍen d ajdid. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛli. Tura wi yufan ad d-tiniḍ d acu i d iswi-nwen, iswi-nwen la coordination-agi, anga tella keččini d aselway-ines. Akka a Dda Racid, iswi amezwaru aneggaru, amek i k-d-nniɣ uqbel, nniɣ-ak-d ad d-nawi le minimum, wagi le minimum d l'oxygène, nekkni nemtafaq akked watmaten-nneɣ akk les coordinateurs de village, nemtafaq i wakken ad d-nawi un générateur d'oxygène, neɣ une centrale à oxygène, i la daïra n At Dwala, ad tt-nplasi di la polyclinique n At Dwala, yernu lḥaǧa nniḍen daɣenni, nhegga-d akkagi i wakken-nni ad nexdem akk-lli le réseau, l'oxygène, ayen umi neqqar la plomberie médicale, daxel la polyclinique imi ur tt-sɛan ara. Nesɛa daɣenni yiwen, ahan tura akka kfiɣ yid-s awal, aɣ-d-iheggi yiwen l'hôpital, amek i qqaren tura, qqaren-as l'hôpital militaire, neɣ c'est un chapiteau, aɣ-t-id-iheggi, ad t-nheggi, ma yella acu i ɣ-d-idehmen di lehlak-agi, nekkni aql-aɣ, l'opérateur-agi économique n At Dwala, yesɛa ayen umi neqqar l'entreprise de construction métallique, iweɛd-aneɣ i wakken-nni, ma yella acu yellan, ahan ihegga-aneɣ-d un chapiteau de 1000 mètres carrés. Donc, wagi d lḥaǧa tis snat. Lḥaǧa tis tlata, ɣef wayagi yeɛni nemmeslay daɣen-nni di tsuddsa-agi-nneɣ, ad nawi le maximum de générateurs, ad aɣ-d-tak la diaspora, ad nsekcem, wa nexdem kul taddart, ad as-nefk leḥsab-ines i s-ilaqen, selon les habitants, neɣ daɣen selon tuddar i tucin. Ma yella taddart tuci, taddart ur tuci ara, alors ad nazzel ar taddart-nni tucin, ad s-nawi lḥerǧ. Mi d umatu-agi, ad s-nini i wigad i aɣ-d-ittwalin, werɛad newwiḍ ar ccɣel-agi, imi nesɛa kra iɛewwiqen, tagi ad d-nemmeslay gar-aneɣ kra n lweqt. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ, mačči les générateurs, les concentrateurs ad d-tawim i tudrin, neɣ? Xaṭer, Les concentrateurs, plutôt, les concentrateurs, a Dda Racid. Tanemmirt. Et donc, ihi ad tesɛum iswi amezwaru, ahat, un générateur centralisé, central ameqqran di polyclinique n At Dwala, daɣen ad d-tawim les concentrateurs i tudrin, yal yiwet acu teḥwaǧ, vous allez assurer la distribution de façon équitable, neɣ akka? Akkagi a Dda Racid, d ayen yellan. Est-ce que yella win yettwaxedmen akka tura? Est-ce que tuɣem-d, mazal, neɣ mazal-ken ad tjemɛem, sanga tewweḍ liḥala n tiɣin? Tura ad k-d-iniɣ a Dda Racid, tura nekkni aql-aɣ lḥaǧa nniḍen daɣen, nlansi la quête-agi, nlansi ad nejmeɛ deg tedrimt. Yakk nlansi ad nejmeɛ tedrimt dagi di tuddar n At Dwala, anda nsawel imawlan n tedrimt dagi deg At Dwala, nsawel i iɣriben-nneɣ daɣenni, la diaspora, han terra-d i tiɣri-nneɣ. Alors, aql-aɣ nexdem aḍar afus i wakken ad nessaweḍ ssuma-agi i neḥwaǧ akkagi, i wakken-nni ad nessaweḍ gar-aneɣ d ssmana, maximum 10 ayyam, ad yili lḥerǧ-agi yewweḍ-d ar la polyclinique n At Dwala, u mačči kan ad d-greɣ tiɣri, ad d-greɣ tiɣri, u bac ad ẓreɣ acu ara nxeddem. Aql-aɣ kul taddart, kul taddart nexdem-as un coordinateur yelhan di la quête-agi, di Fransa neɣ di l'Europe. Aql-aɣ nexdem une cagnotte ɣef yisem n mmi-s n Zeddak Mulud, Azwaw Zeddak. La cagnotte-agi attan telḥa déjà, sselḥan di ccɣel-agi, ad sen-yernu Rebbi di ccan-nsen ɣef wayen ara xeddmen. Daɣen nniɣ-ak-d tasuddsa-agi d-ixelqen di Paris, ahan ad xeddmen i wakken ad d-jemɛen daɣenni les fonds-agi le plus tôt possible daɣenni. D wagi akk i iḍerrun tura akkagi. Rnu ak-qqareɣ ndégager-d une entreprise ay bdun ass n ssebt di lehna, ad tkumaṣi ad theggi la tuyauterie-agi akk médicale daxel la polyclinique, anda ad nexdem 30 les prises, 30 imuḍan ad ilin équipés yakk s lḥerǧ-nsen. Rnu ad s-nheggi daɣenni la plateforme, la centrale-agi ara d-nawi di lehna, gar-aneɣ ma nessiweḍ amek ma yella, nessaweḍ amek i nexdem akk-nni lecɣal-nneɣ, gar-aneɣ d 10 ayyam, ad d-yers lḥerǧ-agi di la polyclinique n At Dwala, a Dda Racid. Tanemmirt ɣef ttfaṣil-agi, aseqsi, ahat, qbel aneggaru, neɣ aneggaru, nwali amek, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d akken nwala llan kra n tudrin, kra n tɣiwanin, kra n temnaḍin di tmurt n Leqbayel bdan d-ssawaḍen les concentrateurs i d-uɣen, maca llan iɣeblan akkaki di ayen umi neqqar la douane. Wi yufan keččini ahat, mazal tewwiḍ meɛna annect-nni, ad ɣ-d-teḥkuḍ ma yella wayen i tesliḍ, u amek i tzemrem ad tqablem tamsalt-agi. C'est-à-dire, akken i qqaren s tefransist, c'est bien de prévoir, d'anticiper sur ayen ad d-yetteddun, en tenant compte des wayen iɛeddan anga nniḍen. Yella wayen i tesliḍ, akka ma llan iɛewwiqen, u amek i tleḥḥu la démarche, yeɛni, ad tkumandim, il y a le fournisseur, ad ten-id-yawi, c'est quoi la procédure, comme, Ali? Ah, très bien. Donc, nekkni uqbel akkagi, aql-aɣ gar-aneɣ, safi, qrib ssmana-agi, nemlal akked kra imḍebbren n lwilaya n Tizi Wezzu, anda fkan-aneɣ les garanties, wakken ad d-nawi lḥerǧ-agi akkelli, umbeɛd mi d-newweḍ ar terrain, nufa-d lḥaǧa nniḍen. Amek d lḥaǧa nniḍen? Tura iḍelli, yeɛni, amedya iḍelli, nruḥ ad d-nawi la facture pro forma ar yiwen, ad k-iqqar ilaq ad yi-d-tawim s yisem le Croissant Rouge algérien. I ɣ-d-inna ufournisseur-agi. Nekni, yeɛni, ur nebɣi ara ad nekcem di ccɣel-agi, imi la collecte des fonds nexdem-itt nekni s tuddsa-agi i tt-ixedmen gar tuddar n At Dwala, umbeɛd lḥerǧ ad d-yas ɣef yisem le Croissant Rouge algérien. Tagi d yiwet. Lḥaǧa, les concentrateurs-agi, teẓriḍ belli mačči d yiwen, mačči d sin i ɣ-iweɛden ad aɣ-d-fken kra, fkan-aneɣ-d kra, akkagi, bac ad aɣ-d-fken lḥerǧ-agi, la wigad i ɣ-d-ifkan 30 les concentrateurs, yella wayeḍ ifka-aneɣ-d 10, nessen daɣen yiwen daɣen di l'association nniḍen, wwin-d 100 si l'étranger, atan bloquin yakelli di l'aéroport d'Alger. Ur neẓri ara, di tazwara fkan-aneɣ akkagi les garanties, tura ɣ-d-qqaren ilaq ad tesɛum les autorisations sya u sya, ɣelqen-tt-id akk fell-aneɣ, llan kra les comités de village asen-qqaren ad truḥem, ilaq wigad-agi ur d-ttruḥun ara au nom du comité de village, kul yiwen ad d-iruḥ ad yawi yiwen. Ahan tura akkagi nekkini ẓriɣ yiwet taddart dagi, ahan ttawin yiwen, yiwen, yiwen i ssmana. Aya ddra wigad-agi ara yettmettaten deg At Dwala, ad rǧun i wakken ad d-ffɣen wigad-agi, ad sen-nini rǧu, ur ttmettatet ara, ar d-yaweḍ lḥerǧ-agi. Amek i s-qqaren Leqbayel di lemtel, ad k-ig Rebbi a ccix d amuḍin, ar d-tarew tyaziḍt-iw. Ilha, ilha, ad nissin akk iɛewwiqen-agi, twalaḍ ali, adabu azzayri non seulement ur yettekkay ara ad d-yefk afus n tallelt i wakken ad iqabel imuḍan-ines, ama di tmurt n Yiqbayliyen neɣ anga nniḍen di Lezzayer, maca itteg-d iɛewwiqen, ɣas ulamma neẓra-t di tazɣent-nni tadawsant i d-yeḍran ayyur-nni iɛeddan di Tunes, yefka waḥed 250 000 doses i Tunes, yefka daɣen 100 000 litres, mètres cubes n l'oxygène i Tunes, maca mi d-tewweḍ ccedda-agi ɣur-neɣ daki, ur d-yefki ara afus n tallelt, non seulement ça, itteg-d iɛewwiqen, akka i d-tenniḍ, ur fhimeɣ ara i wacu yebɣa ad sɛeddin kullec au nom du Croissant Rouge algérien, alors que netta le Croissant s yiman-is ur d-yefki ara afus n tallelt. Donc, ilha mi d-tfehmeḍ akk lecɣal-agi. Tura ad k-ǧǧeɣ ad d-tiniḍ, xas tesɛiḍ tiɣri ad tefkeḍ, daɣen, syin ma d-tefkeḍ tiɣri, ad d-tiniḍ tanemmirt i wigad akk i yellan yettekkan di l'opération-agi-nwen, u daɣen ad k-ǧǧeɣ ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru. Efk-d tiɣri-inek. Donc, nekkini aql-i tura akkagi, syagi, si TQ5, ad fkeɣ yiwet n tiɣri, ad d-iruḥen seg wul-iw, ad d-iruḥen seg wul n watmaten-iw akked ara xeddmeɣ di tuddar n At Dwala, di lɛerc n At Dwala, akked tdukliwin n At Dwala, ad ssiwḍeɣ tiɣri-inu tazwara i yiɣriben-nneɣ. Axaṭer d nitni, amek ad d-nini, i d turet, i d le poumon n Leqbayel, ad sen-iniɣ, ma ur ken-tufi ara temnaḍt-nwen, tmurt-nwen, di lweqt icban wagi, ur ẓriɣ ara melmi ad ken-afen, alors ad wen-d-iniɣ cemmret iɣallen-nwen, tamurt-nwen ad wen-d-tessawal, ilaq ad d-terrem i tiɣri-agi ur d-nessawel, i wakken ad nessiweḍ ad nenqed tirwiḥin, ad nṣubi tirwiḥin ara yettmettaten à défaut d'oxygène. D lɛib fell-aneɣ, nekkni s lɛerc ameqqran am At Dwala, ad d-nini mmuten watmaten-nneɣ à défaut d'oxygène, ad ncemmer iɣallen-nneɣ. Tiɣri tis snat, i les opérateurs économiques, i les opérateurs économiques neɣ wigad imawlan n tedrimt dagi, yakk lli di lemnaṭ n At Dwala, Allah ibarek llan, ad d-rren i tiɣri-agi, i wakken ur nettɛeṭṭil ara, i wakken ndawar ara di ccɣel-nneɣ, i wakken nruḥ ad nexdem lecɣal nniḍen. Ad d-rnuɣ tiɣri tis tlata, i wigad yeɛni iɛerḍiyen, xas ttaken-d lḥaǧa meẓẓiyen, umeɛna d lḥaǧa yesɛan azal, ad sen-nini ad ibarek Rebbi deg wayen sɛan, ad sen-d-yerr lxir-is. U di taggara, a Dda Racid, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt akk i wigad i ɣ-iɛawnen s lqerb neɣ s lebɛed, i wakken ad nessiweḍ ɣer lxedma-agi-nneɣ meqqren, imi ad cekkreɣ yiwen umdan i yi-iɛawnen aṭas, aṭas di ccɣel-agi, mačči, yeɛni, yekka-yi-d, yeɛni, aṭas ayen ruḥeɣ ɣur-s, ad t-afeɣ zdat-i, wagi d Mass Cellul Ɛacur, ad t-cekkreɣ aṭas, aṭas ɣef lxedma ara ixeddem, ay aɣ-ittɛawan, yella-d deffir-nneɣ, aɣ-d-iqqar ur ttagadet, netta i ɣ-ifkan afud. Yeɛni, ad cekkreɣ aṭas, aṭas, u neǧǧa-ken di lehna, ar tikkelt nniḍen, a Dda Racid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Ɛli, akka i d-nusa ɣer taggara n tedwilt-agi, ma d kenwi, d kunemti i d-yeqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ, i Iqbayliyen i yellan di tmurt, xedmet am Ɛli Ibri, ma yella tesɛam kra ad t-id-tinim i TQ5, deg wayen icudden ar tezɣent-agi tadawsant ɣur-wen, ilaq ad ɣ-tessiwlem i wakken i wen-d-xedmeɣ tadiwin akken i tt-id-xedmeɣ Ɛli, ayen icudden yakk la coordination, isem-is, n tudrin, neɣ les comités de village, les associations, lɛerc n At Dwala. Is ad nemlil d temliliyin nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.